Ӟечбуресь! Толэзь вис бере эфирын «Малы ке шуоно» программа. Нош вераськыны ӵектӥсько выльысь удмурт кыл, мукет выжы калыкъёслэн кылъёссы но ӟуч кыл сярысь. Малпасько, та ноку буйгасьтэм тема. Вылаз ик кун азьмуртлэн Йошкар-Олаын пӧсьтолэзьлэн пумаз йӧскалык кусыпъёсъя кенешонын ӟуч кылъя малпанзэ верамез бӧрсьы выльысь мылкыдъёс бугырскизы. Одӥгъёсыз шуизы, бадӟым саклык висъяське ӟуч кыллы гинэ. Россиысь мукет калыкъёслэсь кылъёссэс палэнэ кельто, Конституциын сётэм эрикрадъёсты тӥяло. Мукетъёсыз соглаш луизы: ӟуч кыл — бадӟым кунлэн кылыз, соин висъяськись саклык но валамон. Югдурез валэктыны но Путинлэн верам кылъёсыз бӧрсьы аслэсьтыз малпанзэ шараяны курыса вазиським межэтнической журналистика гильдилэн президентэзлы, йӧскалык кусыпъёсъя азьмурт бордын ужась кенешлэн ёзчиезлы Маргарита Лянгелы. Он говорил о том, что нельзя никого насильно заставлять изучать неродной язык. Мы прекрасно знаем, что в Башкирии и в Татарстане это приобретает, ну, весьма странные уже формы. И мне кажется, что здесь чиновники, которые пытаются, ну, как бы доказать такую свою, я бы сказала, ну, не совсем искреннюю, наверное, преданность культуре своего народа, они просто заставляют действительно людей, они говорят людям: если вам не нравится, вы можете уходить из этой школы. Это вообще куда годится и на что это вообще похоже? Это нарушение всего, чего только может быть, включая образовательный стандарт Российской Федерации. И естественно, что люди ходят с пикетами, манифестациями, ещё чем-то. Вот именно против этого выступал Путин, а вовсе не против родных языков ни в коем случае. Мар та пумысен малпало, ӟуч сямен вераса, официальной адямиос? Кылсярысь, йӧскалык политикая министерство, министрлэсь сюрзэ быдэсъясь Лариса Буранова юалом аслэсьтыз. Туннэ студиын йӧскалык политикая министрлэсь сюрзэ быдэсъясь Лариса Николаевна Буранова. Ӟечбуресь! Умоесь. Лариса Николаевна, вот тани Путинлэн кылъёсыз бускель улосъёсты бугыртӥзы ни, шуом, отын зэм но кыӵе ке но, Башкириын тани, шуо, со одно дышетонзэс кулэстозы, вот отын тямысэтӥ, укмысэтӥ классъёсын. Асьме дорын со интернет вотэсъёсын гинэ вераськонъёс мыно, и со вераськонъёс пӧлын вот чузъяське сыӵе малпан но, та Путинлэн верам кылъёсыз Конституциын сётэм эрикрадъёсты тӥяло шуыса. Вот кызьы тӥ малпаськоды, шонер лыдӟиськом-а, шонер валаськом-а со кун азьмуртлэсь кылъёссэ? Али тӥ шонер верады, туж трос али вераськонъёс мыно со пумысен. Со кылъёсъя, кудӥз верамын вал президентэн совет дыръя, кудӥз Йошкар-Олаын ортчиз. И адӟиськом, ми кылӥськом Башкортостанысь но, Татарстанысь но пӧртэм кылъёс кылӥсько, пӧртэм малпанъёс отын верамын. Ӧжыт ке но аналитика лэсьтыны кулэ. Учкыны, кыӵе контекст, мон шуысал, да, кыӵе мукет югдуръёс, кыӵе вераськонъёс, кыӵе ужрадъёс вал, марлы тӥни та тема потӥз именно совет дыръя. Ми ваньмы тодӥськом, что ведь и Татарстанын информация вал сыӵе, иворъёс вал, что отын ӟуч мерлыко огазеяськонъёс потӥзы мукет сямен учкыны тӥни та проблема шоры. Потому что, ну, Татарстанын ми ваньмы Татарстан пример кадь учкиськом, да, пуктӥськом котьку но, со пумысен вераськиськом. Нош Татарстанын ведь туж трос адямиос, туж трос калык али на самом деле сыӵе быдэс соослэн движение али кылдытэмын, сыӵе соослэн малпанзы, что ӟуч кылэз ултӥяло Татарстанын шуыса. Со часъёс но школаын ӧжытгес сёто и так далее. Отын туж трос информация мынэ. Башкортостанын сыӵе юанъёс тоже вал. Асьмелэн татын мукетгес ситуация, мон шуысал, мукетгес югдурмы. Асьме кат, дышетонъя катэ но, кылъя катэ сыӵе позиция пыртэмын ӧвӧл, одно ик ваньмызлы Удмурт Элькунын удмурт кылэз дышетыны кулэ шуыса. Соин ик югдурмы ӧжыт мукетгес. Кӧня ке но ар талэсь азьло ми со пумысен ведь туж сыӵе мур малпаськыса сыӵе решение кутӥм. Мукет стратегия быръим, мон озьы шуысал. И со стратегия возьматӥз ассэ туж умой Удмурт Элькунын. Хоть мар али верало социология, со социология, со возьматэ, кытчы ми мынӥськом и шонер-а ми мынӥськом. И пусйыны кулэ, кыӵе стратегия быръиды учкисьёсмылы. Стратегия вал сыӵе: адямиослы пыӵатыны кулэ удмуртлыкез, мон шуысал, мукет калыкъёслы но. Возьматыны удмурт культурамы, удмурт кылмы со туж философский, мон шуысал, мур, со туж, оло мар но отын вань, со туж тунсыко, сое возьматыны кулэ вал. Ведь азьло, учке ай, соку, ку ми вот 2000-тӥ арын кутэмын вал со, соку, учке ай, кӧня сыӵе мон, ну, ваньмы шуиськом, негативный стереотип вал удмуртъёсъя, да, учкыны ке, туж трос вал. Туж трос. Мынам сыӵе лозунг просто вал соку. Удмурт кылын вераськыны со туала егитъёслы со модно кулэ, ну, круто должно луыны, да, и соку только удмурт кылмы азьланяз солэн кыӵе ке но азьлань улонын вообще луонлык луоз вообще кыльыны, да. 17 ар ортчиз. Ну, сизьым ӧй вал, тросгес. 17. 17 но ӧй вал, ну, ӧжытгес, мон шуысал, но 15 котырын вань дыр ини. И соин ик али вот даже социология учке ай, соку 2000-тӥ арын опрос вал сыӵе ми лэсьтӥм, сыӵе исследование. Отын туж вот тӥни со, мон шуисько, та маркерный юан, туж вӧсь юан. Кызьы кин вера, кулэ-а школаосын пыртыны ваньмызлы обязательный удмурт кылэз дышетон, да, ведь сыӵе позиция пыртыны кулэ-а, ӧвӧл-а шуыса. 6 процент быдэс по исследованию респондентъёсыз, адямиос веразы кулэ шуыса. 6 процент. 16-тӥ арын, декабрь толэзе, то есть кылем арын, ӝыны ар ортчемын ини, исследование со юанлы ик, со юанлы ик 54 процент веразы кулэ шуыса. 54 процентэз дась бере, удмурт кыл одно ик дышетоно предметъёс пӧлы мед пыроз шуыса. Малы ум кутӥське тогда? Вань кыӵе ке но опыт мукет улосъёсты басьтоно ке? Ну, мон шуысал, вот, ми ведь учкиськом, кызьы мукет улосъёсын, мукет регионъёсын та юанъя ужало, кызьы, кыӵе соос басьто, кызьы обратная связь ми озьы шуиськом, да. И вот просто анализ лэсьтыса, сое ваньзэ учкыса, одӥг но туннэ нуналлы быдэс Россиын одӥг но, ну, Чечня сяна дыр, отын 90 процентлэсь тросгес уло именно одӥг, да, калыкысь адямиос. Соин ик вот больше нокыӵе но регион ӧвӧл, кытын ваньмыз сыӵе туж волит, шыпыт, сыӵе нокыӵе но, кызьы, ну, капчиен, кутэм, капчиен. Капчиен со уж уг мыны. Одӥг но регион сыӵе ӧвӧл. Хоть кыӵе басьты, хоть Татарстан, хоть Калмыкия, хоть Якутия, хоть кыӵе. Именно катэз кутон со ӧз, кызьы, запустить ӧз кары кыӵе ке но процесс, ку семьяосын вераськыны кутскизы, отын кыръёсын, кытын ке но урамъёсын кык, куинь, ньыль кылъёсын мед информация потоз шуыса. Сыӵе, к сожалению, ну, жаляса вераны кулэ, сыӵе процесс ӧз пӧрмы. Гимназиын, ну, асьмелэн со чебер Кузебай Герд нимо гимназимы, уг луы-а, мон уг тодӥськы, эксперимент сётыны вань, шуом, предметъёсты, ну, удмурт кылын. Яке суро 30-70 процент, яке, наоборот, 70-30 процент. Кыл тӥрлык будысалыз ук. Али асьмеос ум быгатӥське ни вераны со кизилиослэсь нимъёссэс но, нош астрономиын пыриз ке, а малы бон. Вот как раз выль дышетскисьёс быгатозы. Со географиен, со мупус. Кин тодэ, мар со сыӵе мупус. А то ми шоры сӧросько, что ми татын выль кылъёс малпаськом, но нокин но милемыз уг вала. Ӧй вала сыӵе чектонъёс. Тӥ али туж сыӵе шонер юан сётӥськоды но, и туж сыӵе кулэ дыр темае выжиськоды. Ведь удмурт кылмы, ми ваньмы вераськиськом и вообще споръяськиськом дышетон сое, сое дышетон бордын. Нош ачиз мар кыл али, мар со сыӵе организм кадь, да, туала. Со туала нуналлы вообще кызьы соответствует, ми шуиськом, а уг-а. Шонер вераськоды, туж ӧжыт современной терминология пыртэмын. Кузебай Герд гимназиысь дорады вуизы ке, вот милям, вот озьы потэ, вот предметъёсмес удмурт кылын нуэммы шуыса. Тӥ соослы юрттоды-а? Уз лыктэ. Малы тӥ озьы вераськоды? Потому что, ну, вал сыӵе, даже кӧня мон тодӥсько, кызьы мон тодӥсько, дышетонъя министерстволэн вал сыӵе эксперимент. Пыртэмын, даже поттэмын вал математикая, по-моему, вождэс эн вае, может быть, янгыш но вераськисько, да? Но, по-моему, верамын вал математикая даже начальный классъёслы поттэмын вал учебник удмурт кылын. Уг басьто сое, уг куто уже, уг куто. Ваньзы дышетско, вот, ну, мукет предметъёсъя учкыны ке, ӟуч кылын. Эксперимент, в принципе, эксперимент, да, вот кудӥз тӥ верады вал, со мед кӧня ке но, ну, интыысь вырӟытсал дыр со ситуация, терминология, выль терминология, да, ну, тунсыко дыр сыӵе эксперимент лэсьтыны. Но учкыны просто кулэ, кӧня ми, ну, дась-а ми сыӵе эксперимент лэсьтыны. Юанэн быдтӥськом, малы ке шуоно, программаез. Малпасько, выльысь пумиськом на, вераськон темаос туж трос. Вот. Туннэ студиын вал но милям юанъёсмылы валэктон сётӥз йӧскалык политика министрлэсь ужъёссэ быдэсъясь Лариса Николаевна Буранова. Нош программа азьланьтӥське. Туннэ нуналысен Александр Бикузин тодматоз интернет иворъёсын. Кыл сётом солы. Ӟечбуресь! Эфирын выль рубрика. Мае уг возьмато телевидениысь иворъёс, мар сярысь верасько, кенешо интернетын, мар сюлмаськытэ калыкез дунне вотэсын. Тодмато мон, Александр Бикузин. Кутском выль кивалтӥсьмы бордысен. Ог ӝыны ар талэсь азьло Удмуртие вуыса Александр Бречалов ассэ зэмос кивалтӥсь кадь возьматыны вуттӥз ни. Кин ке ужысьтыз мозмытэмын, кин ке выговор басьтӥз, чурыт кылъёс нош вань кивалтӥсьёс, оло, кылыса вуттӥзы. Александр Бречалов аслыз но чиновникъёс азе бадӟым ужпумъёс пуктэ. Кивалтӥсь сьӧры вуиськыны но секыт. Чаклано ке интернетысь вотэс бамъёссэ: Твиттерын, Фейсбукын, Одноклассникиын, Инстаграмын, Телеграмын, ВКонтакте сайтъёсын. Котькуд вамышсэ чакланы луэ. Нунал ӵоже Александр Бречалов кӧня ке ёросъёсы вуылэ, дасо пала пумиськонъёс ортчытэ, сюлэм шугъяськытӥсь юанъёсты но сэрттыны вуттэ. Тӥни озьы ужано, шуэ кадь Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь. Интернетын ужамзэ адӟем карыса, интыосысь кивалтӥсьёс но сьӧраз вуиськыны тыршо. Кылсярысь, интернет вотэсын бам усьтӥзы ни Дэри, Ува, Сарапул, Можга ёросъёслэн кивалтӥсьёссы. Пусйымон, страничкаоссы Фейсбукын кылдытэмын одӥг нуналэ, 25-тӥ инвожо толэзе. Толэзь кутсконын интернетын туж паськыт вӧлмиз выль праздникысь ӝук люкылон ужрад. Федерал каналъёс но возьматӥзы. Кин ке серекъя, кинлы ке возьыт, мукетъёсызлэн вожзы потэ. Но паймымон вал интернетын керетон. Та учыръя выль праздникез радъясьёсты, ӝук понна вожвылъяськись кышномуртъёсты гинэ янгыш ӧз каре, йӧтӥз видео лэсьтӥсь адямилы но. Малы пе со интернетэ сое куштӥз? Мон понна со валантэм. Аслэсьтым ватсало: видео интернетын паськыт ӧй ке но вӧлмысал, милям рубрикаямы со одно ик возьматэмын луысал. Озьыен, мон но янгыш. Та вакыт Ижкарын удмурт культурая центр кылдытон бордын уж мынэ. Кыӵе мар отын луыны кулэ, кызьы нимано — вань та юанъёсты ӵошен, ваче вераськыса, кенешыса сэрттыны малпамын вал. Со понна интернетын ВКонтакте сайтын нимысьтыз группа но кылдытэмын. Крезьгур удысысь кӧня ке выль ужъёс. Пӧсьтолэзе потэм клип «Быземе потэ», кытын шудэ но кырӟа Алёна Тимерханова но мукетъёсыз. Озьы ик гожтэмын клипазы: «Мынам Удмуртиын уз возьматӥськы». Видеорядэз чебер, но кырӟанысь кылъёссэ уд кушты. Ӟучо-удмурто но шулдыр пуштросо кырӟан серекъян вылысь кылдытэмын кадь, но мынам татын сереме ӧз поты. Таин интернет иворъёслы сӥзем рубрикамы йылпумъяське. Пумиськом вуоно арняе, соку люкалом тӥ понна тужгес тунсыко но лэчыт веранъёсты, малпанъёсты, кудзэ адямиос кисьто интернет вотэсэ. Табере ваньмыз. Выльысь пумиськом арня ортчыса ик дышем дыре. Ӟеч луэ.